Комсомольски тӑрӑхӗнче ыраш анисене тирпейлесе пӗтернӗ. Халӗ кунӗн-ҫӗрӗн тенӗ пекех тулӑ пуссинче ӗҫ вӗрет. Комсомольски районӗнче тыр-пулӑсем 14 000 гектар ҫинче акнӑ. Пуҫтарас енӗпе пирӗн 7% пуҫтарса илнӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсем кашни кунпа тӑрӑшса малалла ӗҫлесе тыр-пулне пуҫтарса илме тӑрӑшаҫҫӗ. Труд хуҫалӑхра тыр-пул 730 гектар лаптӑк йышӑнать. Кӗрхи ыраша пухса кӗртнӗ. Тухӑҫӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан аванрах. Гектартан вӑтамран 28 центнер. Тулӑ тата ытларах. Гектартан 30 центнер тухасса кӗтеҫҫӗ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем. Уяр ҫанталӑкпа усӑ курса ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Маларахи кун ҫанталӑкӗ ӑмӑртарах пулсан та, конечно, ӑмӑртарах миҫе пӗр тӑрӑшса пӗр 70 гектара пуҫтарса илтӗмӗр. Йӗпине-сапине пӑхмарӑмӑр пире сапаласа леш кӗтсе тӑма вӑхӑт ҫуккӑ, тирпейлес пулать пӗрех. Йӗркеллех пулса пычӗ кӑҫал. Вӑхӑтра акса, вӑхӑтра ӗҫлесе ӗлкӗртӗмӗр, конечно. Кӑҫал ҫанталӑк самай ура хучӗ ҫӗр ӗҫченӗсене. Ҫуркунне типӗ пулчӗ, ҫулла ҫумӑрпа сивӗсем аптратрӗҫ. Ҫавна май выльӑх апачӗ хатӗрлеме чӑрмавлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ хресченсем. Труд хуҫалӑхри пӗтӗмӗшле ҫӗр лаптӑкӗ 1500 гектар. Ҫавӑнтан пирӗн 730 гектар зерновой, ҫав шутра 342 гектар озимой кӗрхи культурӑсем акса хӑварнӑччӗ. Ҫанталӑка пула ӗнтӗ пирӗн почти 200 гектарӗ тенӗ пек пӗтрӗ. Ӑна 97 гектарне ҫӗнӗрен акрӑмӑр яровой культура. 150 гектарне мӗн чухлӗ те пулсан та убирать ӳстерӗмӗр на семена хотя бы. Районӗпе вара кӗрхисем тата нумайрах пӗтнӗ. 5000 гектартан 3700 ҫинчи сая кайнӑ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем 21 миллион тенкӗлӗх тӑкак тӳснӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫитес ҫул лару-тӑру лайӑхрах пуласса шанаҫҫӗ. Халӗ хуҫалӑхра кӗрхи культурӑсене акса хӑварма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакна валли кӑҫал икҫӗре яхӑн гектар лаптӑк уйӑрнӑ. Паянхи кун тӗлне Комсомольски тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсенче кӗрхисем валли пурӗ 1200 ытла гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.